Tere õhtust sellel hooajal esimest korda jalgpalli Premium Liiga alustab taas esimese vooru mängus Tartu Tammeka ja FC Flora vahel. Ja kaugel Soomes oli! Milline värav! Maximus Miller, suurepärane sööt ette allikule ja milline lahendus praegu! Meelde jääb esimene mäng Kaljuga, kui me olime kaotusseisus 1-0 ja siis treener saatis mind väljakule ja ma tõin meeskonnale 2-1 võidu. Rauno Alliku värava ees ja Oll on raamis ja väravas ja tuleb Milleri, oi, oi, oi! Ja millise värava lööb Daniil Kuraksin! Ma arvan, et pühendumus, töökus ja äkki selline võidujanu või võidu nälg või ka mingis mõttes kirg, et võib-olla nad natukene kõik tähendavad või mingi nurga alt sama asja, aga ma arvan, et need kolm sellist võib-olla mõtet on need, mis selle aasta minu jaoks nagu hästi kokku võtavad. On seal all olemas Kuraksin, sinna palli tuleb Senjovil, väga ilus värav siit! Markus Poomini palli jõuab ka välja. Kaks meest on seal olemas, on kaks. Ja nii lihtsalt see kõik tulebki. Tere õhtust siit Tallinnast A Le Coq Arenalt, kus on taas see aeg käes, kus me lülitume euromängude lainele. Endiselt olema, Senjov palliga. Nüüd leitakse! Otsi Padakuga löök ja läheb. Oi, oi, milline tänav lõõb Maikellile! Ma arvan, et neid on palju. Ütleme, mida aasta lõpus meenutada, aga kui kogu aastat võib-olla vaadata, et siis jääme meenutama, ma arvan, ikkagi sellist aastat, kus me võitsime palju, aga ka võib-olla mõned sellised valusad momendid, et ühte konkreetset asja on raske välja tuua, aga ma arvan, et need on võib-olla sellised mõtted, mis jäävad meelde. Kõik FC Flora eurohooaeg on lõppenud. Ja on võimalus Lepik löögile ka. See blokeeritakse, kui Raksin uuesti võimalus tuleb ja tuleb päevab ka! Läheb siit vasakuga löögile, oi, milline värav lööb Rauno Alliku! Läheb siit paremaga ja oi, kuidas lööb Markus Poom parem! Annab ja sealt tuleb ikkagi 3-2! Vassiljev, seal nüüd on võimalus ja seal tuleb kohe ka värav! Ja selline debüüt Toni Varjundilt mõne... Usaldame Kille kohtuniku, kui siin nüüd Vassiljev lööb, oi, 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 kui kenam ammu! Ilmik mäng, ma arvan, et otsust mänguma tooks välja, aga see periood, kui meil augusti lõpus, septembri algul mängisime Paidja, Kalju ja Vaadjaga järjest. Need kolm mängu ja ma võitsin kõik kolm mängu ja peale seda oli vahe äkki 10 punkti, siis vaikselt hakkas Peter võistma. Suudab Lepik ära lüüa ja läheb siin. Ja Flora uuesti tuleb ja Lepik saab lüüa ja lööb 3-0. Poite Karnatševis kuulutab selle mängu lõppenuks. FC Flora on tänavu Eesti meister. Ma arvan, olime stabiilsemad, olime näljasemad ja tahtsime seda rohkem, et seda on läbi aasta on olema hästi näidanud. Ei saa, või suruvad ikka jõuga sisse. Nüüd kauglöögi koht, teravalt tuleb ja tuleb 1-0 ja nüüd on Poomi koht ja...